Caan ah caanṭha a kan pektu Pathian min zungzal i ṭhat ko seh. Amen. Ka lawm tuk. Tuzan ah thlacamnak thawng i thawngṭha bia tlawmpal chim ka duhmi cu Pathian duhning bantuk i sual kaltaknak hi tlawmpal chim ka duh ṭhan. Baibal ka thimmi cu pahnih a si lai in a pakhatnak cu Jonah, profet Jonah a ngan pakhat a hme 12 hi ka rel tuah lai. Profet Jonah a ngan pakhat a hme 12 lai. Cun annih cu aa thawh hna i, Ka tlai u law ka hlawt u law rili cu a dai ko lai. Hi thlichia nih a tleuh hna hi keimah ruangah a si ti kha ka hngalh, tiah a ti. A pahnihnak ka rel laimi cun Thangrelnak pahnihnak, Thangrelnak pahnihnak, a ngan pasarih, a hme 14 lai. Thangrelnak pahnihnak, a ngan pasarih, a hme 12, 14 a si lai. 14. Ka min in kawhmi ka mi hna nih khan a lung aa thum i thla a cam i ka hmai kha a ka kawl i an lam ṭhalo kha aa melh ahcun van khi ka hun theih lai i a sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. A bia thiang tu ah Pathian nih thluachuah pe ko seh. Amen. Tuan ah ka chim duh bikmi cu atu kanmah Khrihfabu a bik i nu pawl nubu ka ti ko lai. Pa pawl hi cu thlacam hi hawnnak ngei deuh lo rua. Khrihfa upa siseh, kanmah evangelist siseh, pastor pawl hna siseh, thlacam lei cu nu bantuk hi cu hawnnak kha ka ngei deuh rua lo, rua lo ka ti. I tukum Kawlram myo hlai acozah Hakha uknak kha Daw Aung San Suu Kyi LAD nih taya ah U Se Caw Zakhe i teinak a hmu komi kha Hakha nawl a ngeih duh caah nawl ngeihnak kha a chuk i atu hi kum hnih hlei si cang. Thlacamnak kha thonghnih kum 21 February thla i kha thawi kan zapi thla cu ka cam. Kawlram a than a than caah a dam caah cu thla ka cam ko. Zeicahdah zeicahdah amah tluk i thla ka cam ko nain kum hnih lio cheu kum hnih hlei thla ka cam caan i ka ram a dam lo. Kawl nih chungcha hmu ti bantuk i aa thleng ah a um lo ti kha keimah ka thlacamnak ka hal lengmang Pathian si ah. Cuka keimah thinlung ah Thlarau nih bia a chimmi cu kanmah thla a camtu pawl hi Jonah bantuk i sual ngaihchihnak taktak sual simnak taktak ngei lo i ram dam a duh ko ko caah thla a cammi hi ka tam tuk ti kha a fiang. Cucaah kan zapi ruah awk a herhmi cu ka ram hi dam seh ti cu ka dihlak ka duh i thla ka cam cio. Sihmanhsehlaw ka thlacamnak kha zeicahdah Pathian nih a thei lo ti Kanmah thla a camtu hna hi mi zakhat ah pahra hmanh nih za za pek i ngai thual ngai chin ah ngei i Pathian sia thla a cammi hi ka um lo. Ka dam seh ti duh lo lo i thla a cammi hi ka tam. Cucaah ka ra hei ka ram hi a dam lo timi kha tuzan ah chim ka duh. Profet Jonah cu Pathian nih Nineveh khua ah thawngṭha bia chim awkah a thlah. A thlahnak hmun kha dairei Pathian bia bantuk i kal selaw cun chikkate a ram kha a dam ko lai nain Pathian duhni bantuk i um ti lo i Pathian nih a fialmi khuapi ah kha a kal ngam lo. Nineveh khua hi Khrihfa a si lomi Jenitil khuapi Tanapa Lumyo si tikah a thi a phan. A kal ngam taktak lo. Cucaah kha a ral a chia. Pathian nih a fialmi cu a van aa thawk ko nain dairei kal awk kha a ral a chia caah a kal ngam lo caah Tasi khua lei ah a kalmi lawng kha a cit. Pathian a thing caah he tiah thli nih kha a duai. Thli nih kha thli chek nih kha tiah a duai tikah kha lawng chungah aa cingmi bia aa cingmi minung tampi thong ka nai aa cing vialte kha a thi phan. Aw, thil hi a tam tuk caah thli nih a khang i a kha phon i lawng hi ti chungah a luk ah ka thi lai ti a phan caah lawng chungah a ummi thil vialte a hlawt dih. Ta kana ka dei ti dat man man si lai. Thi vialte ka a hlawt dih. Ti rili ah ka a hlawt dih. Sihmanhsehlaw ti cu a dai hlei lo. Ti a khang cu a a thon Cu tikah kha lawng chungah nawl ngeitu hna nih kha aho ruah dah a si lai ti kha ruah cang. Cutikah Jonah kha Hebrai Hebrew minu profet a si ti kha a theih caah zeicahdah thli hrang na Pathian cu thlacam tuah tiah ka keimah ruangah thli hi thli hi a hrang. Keimah ka sual caah, keimah ka palh caah thli a hrang. Keimah hi ka lak u law, ka tlaih u law, rili chuah hi ka hlonh ko u. Atu i thlichia nih an i tinhmi vialte hi keimah ruah a si ko. Ka tlai u law ka hlonh u, ka hlonh sia cun thli cu a dai ko ko lai a ti. A chim bantuk a va hlonh ti ahcun thli cu a dai ti kha Bible ka hmuh. Amen. Jonah nih rili ah a hlonh lio ah kha rili ah ka hlonh lai ka nun lai tikah lungwah ruahchannak ngei lo. Rili ah ka hlonh salaw ke ka nun ka nun than lai ti kha nga nih ka don lai ka nun than lai tikah lungwah ruahnak ngei lo. A ruahchan lo. Ka thi hrim hrim bo lai ti kha a ruahchan si. Mi thual ka si. A thi ko a karmi ka si. Ka hlong ko a ti. Ka nun than lai. Nga nih a ka don lai. Ka nun than lai ti kha a ruah lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih kha Jonah kha aa ngaihchih taktak sual sual simnak taktak a ngei ti kha caah ngapi a ngan pi kha a thlah i Zola Jonah Prophet Jonah tingbaw Jonah a thotu lawng ah a thlah piak i ni ni thum le zan thum chungah Jonah cu a pho lama a kalpi i Nineveh khua khuapau rili kam ah kha kha Pathian bia bantuk i bia kha a chim tikah a khuapi thual ngaihchihnak a ngei i a piat thar ee ti ka ka hmuh. Amen. Ha tha te ruat. Pathian bia atu i chan ren ah pahnihnak a ngan 7 a hme heli ah kha ka min i kawhmi minung nih ti hika hika tharen ah a ngan puan hin ah tun hin ah a ngan 7 a hme heli ah ka min in kawhmi timi hi theithiam a hau. Ka min i kawhmi timi hi a piathar taktak cangmi minung tinak a si ko. Khrihfa upa dah a tel lai. Kanmah nubu paoh kan i tel dih lai. Ka min i kawhmi timi hi cu misual si lo. A piathami na si. Kanmah Laiholh le a cu. Ka min i kawhmi hna nih kha ka min i kawhmi Ka mi hna nih kha a lungthin kha i thum sehlaw a ṭhalonak vialte a sualpalhnak vialte kha aa merh tak lai i thla a ka cam ahcun a thlacamnak kha ka cohlan piak hna lai in a ram cu damnak ka pek lai a ti. Ka mi nih kawhmi minung ka ti. Taktak ngei i keimah sinah kha kha a ka cam tiah cun a sualpalhnak vialte kha aa mer ta lai i thla a ka cam taktak a si ahcun a ram cu damnak ka pek than ko lai a ti. Amen. Tua cu tah kum hi hle Khrihfa Kawlram ah Kawlram a lenglei ah ummi kanmah Laimi vialte siseh ka ram caah te thla ka cam ko na hi zeicah atu tiang ka thlacam na hi a phi um lo ee ti sia cun sual ngaihchihnak taktak ngei i Pathian sia thla a cammi kha ka tlawm. A tlawm te a si. Ka ram dam kha a duh caah sual ngaihchihnak ngei lo i a lungthin kha thum lo i Pathian sia mer lo i a sualnak kha mer tak lo i ka ram khi dam seh ti duh sawhsawh men ah ka ram dam aw du i thla cam i ka tam tuk caah kha tu tiang hi miau hlei thilung hi aa thleng kho lo ti si. Khaten ko tuah. Miau hlei thilung ralkap pawl thilung aa thleng kho lo. Ka ram kha a hrawh chitchit. Mei a duah chitchit. A ka thah chitchit. A ka tlaih chinchin. Zeicah ti cia cu thla a tam hna nih kha lungthi thum lo i lung sual ngai chih lo i i mer ta lo i thla a cam i ka ram dam awk ro lo duh i thla a cam i ka dam caah a si ti kha a phi chuah. Kan zapi ruah cio a si. Tukum hi cu kanmah Pathian mi hna nih Pathian min i kawhmi hna nih lungthi taktak i thla ka cam chia cun tukum hi cu kum a dik le lo. Kum a dik hla tiam ah ka ram a thleng ko lai. Amen. Cupa yu ving mi ka hmuh na ahcun tukum 2023 kum hi cu aa thlengnak kum a si. Ka ram hi a dam aw ah Pathian nih Pathian nih a remh ti a si. Mi awl hai cu kum thum lawng hi caan pe a si. Kum thum cu a ding ti lai lo. Kum hnih hlei Pathian nih mi awl hai kha caan a pek si. Kum thum a tling ti lai lo. Sihmanhsehlaw kanmah Khrihfa pawl zumtu hna nih kha ka thlacamnak kha ka tha a dek tuk caah ka ram dam lawng ka duh i sual ngaihchihnak ngei lo i thla a cammi Jonah bantuk i keimah ruah a si timi thinlung a pukmi ka tlawm caah a si. David siangpahrang nih a ram chungah ṭhatlonak pakhat a tlung tiah a ram mipi kha a mawhchiat bal lo. Nanmah Israel pawl, Judah pawl na sual caah ka ram hi a rawh a ti bal lo. Aw, keimah nih ka tha lo caah, keimah nih ka sual caah, keimah ruangah ka ram a dam lo ti kha aa thei i Pathian si ah sual ngaihchihnak a halmi kha Pathian nih aa lawm tuk i a cohlan i Israel ram kha damnak a pek ti hi Bible zong tampi aa tel a si. Cucaah u le nau hna, a bik ka chim duhmi cu ka ram ah hin pastor pawl, pastor aa timi, evangelic aa timi, Khrihfa upa tiah min a ngeimi hna nih hin thlacam hi chuah ngaihchit taktak na ngei thlacam hi ka tlawm tuk a si. Hinah Khrihfa mino siseh, nubu siseh, bu kip ah hruaitu hna hi ka si. Mi zapi hi cu chim rih hlah. Pum ko seh, follow. Thlacam lo zongah mi zapi khi cu mawhchiah a si lo. A bik i pakhat ah pastor pawl, pahnihnak Khrihfa upa le evangelist pawl, a pathumnak Khrihfa hruaitu department kip i nubu, mino le mission lei ah siseh hruaitu hna le a palinak hi Pathian nih taksa lei ah Kawlram ah miphah ti le maw miphah zami phah ti le maw hna le khuabawi tlangpi vialte hna hi hna hi a dika i thlacam a si. Cucaah sual ngaihchihnak taktak ngei i thlacammi hi Pathian nih a cohlan i ram hi dam in a pek khawh ti hi kan zapi tuzan hi theihthiam awkah thlacam thlacam cio si ti hi ka duh ding mi si. Hi tukum hi a tam na si ta. Tukum hi cu ram aa thleng ta lai. Cucaah Buddha hna tha te tukum hi cu thlacam u sih. Kum hnih chungah thlacam ka palhmi khi cu Pathian nih ka ngaihthiam ko seh. Kum hnih chungah sual ngaihchihnak ngei lo i kanmah sualnak kha i hmu lo i midang sualnak lo kha ka hmu i mi ohlai a thalo na lo ka hmu. Mi ohlai a thalo ralkap a thalo ti lawng lo i palik le ralkap mi ohlai ka mawhchiatmi kha Pathian nih ka ngaihthiam ko seh. Tukum thong hi cu anmah ram kha mawhchiat lo ti kanmah ka sualpahnak ka ngai ka ngai ka ngaichih caah Pathian nih mio hla hi khupu seh a pek i ka ram cu ah hi hi tluk hi sifah ka pek ti kha thei cio usih. A donghnak keimah pakhat tete a tuite ka chim duhmi cu mi dah thongkhual zakua thongkua le kum nga kung ah mi dah thu ka tuah Matupi Bible Center amah lio ah cu langnak pakhat ka hmuh. Zingka suimilam panga ah hin khua de hlang ah khua de rih lo mi pakhat a ra lai. A kenmi cu blanket puan a si lai i a tial kha na zoh sia cu pawpi tial a simi blanket a ra pummi mi pakhat a ra lut lai. Amah pa bia kha ngai law zulh. Amah inn ah cu keimah nih Midat khuapi ah thawngtha bia na chim tikah thawnnak na ngei khawhnak caah thil pakhat kan pek le ka ti. Keimah ka tho i cungla pali ah ka lawm tuk i keimah hnu a ka zulhmi Bible siangngakchia pahleihnih le cauk kha tho law tho law ka ti. A ka tho dih. Kha cungla panga ah mi pakhat puan a ra ken men lai. A puan kenmi cu blanket puan a si lai i a tial cu a tial cu pawpi tial he aa lo lai. Amah nih zei bia dah ka chim lai ka thei lo. Amah hnu, hnu cu ka zulh lai i Pathian nih a super ah a ka pek lai. Amah hnu ah kha thawngtha bia ka chim lai i mi tampi nih Matupi Bible sin caah sifeih zumhnak thlaici a ra tuk lai i Bible sin na sak khawh lai ka ti. Ti kan zapi ka thu ko i sumla panga ahodah ra la tikah ka zo ti ko. Sumla panga titi ah ciamai hmupa pakhat thili a timi nih a ra luk puan a ra ke. A puan ka zoh ti ahcun black puan a si ta. A tial ka zoh ti ah kha pawpi tial a si. Aw a hman ca. Za, zeidah na duh ka ti. Ka fanu hi AIDS zawka a ngeimi a si. Rangoon sizung Mandalay Khuku Voi thum ka kalpi cang a dam kho lo. Amah nih thla ka cam bia selaw ka dam lai a ti. Cucaah va kal ca lo va kal ca lo ka ti ka ra a ti. Kha kal usih na ka va kal ti ka phan. Zumnak thlaici caah ti i sui cu sui sui thim a tha ngaimi tung-cia ta a rihmi kha ti thlaici tu kha ka cam. Kan zapi kha ka cam. A dam lo. Cucaah Pathian nih amah pa kha blanket puan a ken khan a zulh lai i super-na keimah thawn a lang lai a ti tun. Cucaah a dam lo aw ka ti. Thla ka cam than. A dam hlei lo. Keimah thinlung ah a rami cu hi a pa hi a pa le a nu nih hi a sualnak aa ngaichik lo. A fanu lawng nih cu aa ngaichik ko nain a nu le a pa nih hi a dam khawh lai ti zong a zum lo. A sual palnak aa ngaichik lo caah a si. A keimah cia a lungti aa merh lo caah a si. Anmah lawng thlacam seh a lang cang. Khah nanmah nuva hi na her. Sual ngaichik u thlacam u. Nangmah lawng thlacam u ka ti. Te thla cam i a khubil i a vawlei ah tial ah kha a bawh i thla cam. A ngaichih taktak i thla cam, a mitthli ah thla cam. Cu tial kha Pathian nih a cu hlan i a voi thum ah thla ka cam tial cun a fanu cu a dam cang. A thi tiang a dam cang. A zaw ti lo. Amah nu a dam biakinn ah a rak pum ve ca. Biakinn ah biakinn ah kha a rak pum ve i mi tampi sinah tete kha tiah kha midet khuapi kha tam Khrihfa a si lomi Buddhist pawl tampi thil ka pek. Zawan te hna ra dih, nas pawl ra dih, Causama ra dih, Wantha vialte thadong vialte ra dih, Khrihfa a si lomi Buddha ka tampi nan ra i zumnak thlai ti ka tuk. Matupi bau se in tia tha ngaimi pe te khala pe 20 pe 40 a sawm an tha le pe 60 pe 10 pe 24 na tha amu tumi sau le amu ta sau ani sau ko ka chin dimi cu ama a fanu AIDS zoka a ngeimi nu dam ta A fanu nih aa ngaichih ko nain a nu le a pa nih aa ngaichih lo caah a sualnak kha palnak kha aa merta lo caah a dam kho lo. Aa merta tiah a dam ca. Cu bantuk cu tampi keimah crusade ka tuah ah hin kaa tonmi um. Salewa pakhat nu cu ni, ni thum le zan thum. Tonya toya ni thum le zan thum. Ai kho ang kho ti lo. A ruh kho bia te a pha a tap le a tap le a tap le a thu a thu thiam lo. Dil do dil thiam lo. Rol lo ei lo. A nu le a pa Khrihfabu vialte ni thu le zan thum pa dei cang. A dam kho ti lo. Amah hna nih cu thlacam ka au ka va kal. Kei cu ram ah thlacam ka va kal i ni thum ral ah ram chungah rawl thla ka va cam. Ni thum a tling tiah ka tling va te ah thlacam ka au. Ka va kal i thla ka cam hlan ah kha a pa hi aa ngaichih lo. A nu cu aa ngaichih ko. A fa a fanu zong aa ngaichih ko. A pa hi aa ngaichih tuk caah hi nu hi thlacam rih hlah. A pa hi ngaihchih hmasa seh, Pathian nih ka ti. Keimah a pa kha ka chim. A pa a min cu Khatu a ti. Aw Pu Khatu, nangmah hi naa ngaihchih lo caah na fa dam kho lo. Nangmah ben na herh cu ka ti. Amah te te aa ngaihchih thla cam. Tapa thla cam i Bawipa ngaithiam ah ka pa le ka sual ti kha aa ngaihchih taktak hnu ah kha thla ka cam piak amen ka pek ah te a ka tho i zeihmah a fak um ti lo rawl ka pek u ti ka pek u ka ti hal ka rawl ta ti a dam ta. Cuba cu cu a si. Tampi te ti kha a um. Khu cu ka tuan ana hi naka hi cucaah u le nau hna kanmah ka ram pumpi Kawlram pumpi dam ha caah Tai ne pine tasele pine pasarih tai pasarih palheli chung a ummi minu tang 50 hlei ka si. Cu vialte ka ram dam a caah cam cu tuan a chit taktak a hau. Israel pawl zong kum 70 Babylon sal ah a tang. Thla a cam lema sal i chuah a duh. Sal i chuah cu a duh tuk ko i thla cam lema a dam a chuak kho lo. Zeicah aa ngaihchih taktak lo cu ta. Sal i chuah cu duh ko cu ta. Amah sinah ngaihchihnak taktak kha um lo. Kanmah zong democracy, federal democracy cu ka duh cu ta. Ralkap uknak cu ahohmah ka duh duh cu ta. Ralkap uknak ka duh lo i thla ka cam lama ko. Hi ta ka dam lo. Hi ta a dam lo. Ka ram cu dam seh ti cu ka ding lai ka duh ko nai. Hi ta a dam kho lo. Kan zapi nih kaa ngaihchih dih tla si. Israel pawl cu a donak ah cu i Babylon bawi nih siangpahrang nih zarhpi ni hi cun rian tuah lai lo naa din lai i na Pathian biak u a ti. Bia nih ngei lo. Babylon tiva kam ah khan an i pum. An i pum tawn. Cu lio ah cun nikhat cu Babylon tlangval le nungak tlangval hna nih a ra. Israel pawl kha a domhtaih, a serser, an i sawk i Judah bia chim. Aw Israel hna, na Pathian hla kha ka sa u. Na Zion hla kha ka sa ṭhan u. Kan ngai lai. Ngai nuam ai teh ti. Amah kha ri kho cu si lo. Kanmah Khrihfa pawl nih a aw thami, hlasa thiammi, hlarem te hna ka duh tuk i zaangfah te i bawi ka sa than seh, lawmman ka pek lai ti request bantuk si lo. Zawmtainak a si mah bia kha. Hla ka ka sa than u, na Zion hla ka ka sa u, ka ngai lai timi kha zawmtainak bia si. A zawmtai tuk ta a ni sawng bia si. Israel pawl a lu fak a ngai. A lu a fak, a lu a fak. Sihmanhsehlaw a lu a fak na lo kha a um i chuak ngai chin a ngei lo. A lungthin a fak ngai sualnak a ngai chi lo. Thla tam chan. Aw Jerusalem, ka philh si ahcun ka lei hi ka kang lei ah ben ko seh, ka dang ah ben ko seh. Ka kut ṭhawnnak hi ka ko seh. Thla cam. Amah kha a lungfaknak bia a si. Thua ngai chin a ngei lo. Pathian nih a cohlan lo. Sali a chuan. Sihmanhsehlaw a daunak cu zei bia dah a chim? Aw Bawipa ka Pathian, nihi thong i ti. Nihi thong i hi vawlei cungah ka duh bikmi le ka kaihchak bikmi le a tha ka ti bikmi vialte kal tak ding ka sualpalnak vialte met thum i mekta dik i nangmah hi ka duh ka dok bimi ka duh bikmi bawi ka lak lo ah cu ka nun ka lak ko i kha tam tiah kha a ngaichih caah Pathian nih kha Babylon siangpahrang thinlung ah kha rian ton i chikate sari a chuah ti hi ka hmu si. Cu bantuk i u le nau hna i bochan ne wi chani ruah i bochan ne wi unu chani ruah i ralkap kutak ah ka um na hi kum 70 deng a tling ter. A tli deng. Israel pawl zong hi Babylon sal ah a tangmi hi kum 70 a tling lo. A tli deng ah kha a chuah ve ko. Cu bantuk tukum hi cu ka chuan ah sal i mi mi hlai ukna i mi hlai sal i khua i ram dam ah caah tukum hi cu damnak kum si. Kan zapi sual ngai chik taktak nak ngei usih. A phun Ka tam du caah phandra dim du caah lawng ah kha tam ti hlah. Phetra democracy naki a ti mi cu nangmah thinlung kha ti si. Nangmah thinlung, nangmah ruahnak, nangmah lungthin kha Pathian nih duh. Amen. Amah ka adika ziti mi cu nangmah lungthi i thleng aw. Nangmah lungthi na kha thleng law. Na sualpalnak vialte kha Pathian tiah ap dih thum dih i thum law. Na sualnak kha i met law. Bawipa ngaithiam law ti Prophet Jonah ba tui sualnak ah i mer ta law. Keimah ka hlong ko. Keimah ruah ka ram hi dam lo. Keimah ka pal caah ka ram hi a zaw ti kha kan zapi i theih cio si law. Pastor i tho i Khrihfa upa nubu mino hruaitu vialte evangelist vialte khuanu khuapa khuabawi tlangpi vialte kan ka lungthi kha thum u si law Pathian sia thlacam tlang usih. Tukum hi cu Pathian nih damnak ta pe awah thla a ka cam ma cam lo a lungthi a thum a thum lo a lungthi a a thleng ma thleng lo a thawnak a met taktak ma taktak lo tukum hi a ram hi thong le kum le thum ah cu ka damter cang lai ee ti Pathian cu ka thlacamnak ngai aw a si ti dih um ko a ka zo ko ka thlacamnak kha aw kha cu hlan aw ah ready um ko nangmah la kima ka he zona ba tu i keimah thaluk rua khi thang tiah ka hlong ko rili ah khi an i tirmi hi keimah ruah a si ti hi ka di ka dihlak thei cio si law ti hi tu ah kum cu ka damnak kum si ta number one number three ah pakhat ah kanmah sualpa dah kha i ngahchih Pathian sia ka ram dang damnak ta thlacam cio si ram hi tam ta lai ee ti kha tlawmpa tu dan tlawmpinak ngeimi si ka lawm ngai Pathian nih a bia thiang tu ah pe ko seh. Amen. Hallelujah. Tu Bawipa nih pana lo ka.